I'm very happy to be here. It's been a whirlwind of the first 2 weeks here for me, but I'm really excited to be in Pink and be here in Akita. I've had nothing but warm welcomes from the city and fans, and it was a great first two home games. I think it was a record attendance-wise, and there was nothing better than to start kind of my career in Japan and here at Akita than to be playing in front of our record home crowd. I'm happy we could come away with two wins, and I've had nothing but a great experience here. I'm excited to keep learning the Japanese league and the culture, everything in general, and I'm just excited to move forward. まずはこうやって秋田の一員になれたことをすごく嬉しく思います。入国してから本当にチームと合流してから、この2週間というのをいろいろと本当に忙しい2週間になってしまいましたけども、何よりも、その2週間の中で、先週末の、CNA アリーナ初めてホームゲームで、しかもクラブ記録の観客数の前で2勝できたということは本当に素晴らしい経験になりましたし、自分の秋田でのキャリアをそうホームゲームをああいう形で始められたのはすごく嬉しく思います。その他にも球団もそうですし、ファンもそうですし、秋田という町もそうですし、すべての人が私を温かく迎え入れてくれたことがすごく嬉しく思いますし、これからまだ秋田に合流してからまだ短い時間ですけども、これからも日本のこともそうですし、 B リーグのこともそうですし、秋田のことも学んで、この文化、秋田の日本の文化もそうですし、学んでいきたいと思います。そして何よりもチームにこれから残りのシーズンに貢献していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。続いて川田選手からお願いします。 Okay, Javi. It's good to be back. I'm excitedto still know the coach and some of the staff and most of the players. It's comfortable for me to be able to come back and help the team. And I'm just excited to be able to start a new chapter with the team this season, winning, and hopefully we can continue to do so. まずは秋田にこうやって戻ってくれて、とても嬉しく思います。前田ヘッドコーチもそうですし、自分がいた時 のスタッフ選手がまだ残っているというのは自分としては、新加入として、すごく、やりやすかったです。スムーズに入ることができました。また秋田でも、自分にとっても第2章を、こうやって勝って連勝して始められたことがすごく嬉しく思いますし、このまま勢いで残りのシーズンも戦っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは質疑応答に移りたいと思います。ご質問の方は挙手で。なるほど、2球ね。じゃあ、秋田テレビの竹島と申します。まずはライスナー選手にお伺いしたいんですけれども、初めての秋田のホームゲーム、クレイジーピンクと言われる観客の声援などはどのように感じましたでしょうか。First question is to you, Ken. How did it feel playing in front of the home crowd last weekend? We call them crazy things, but how was the atmosphere? How did it feel for you to play in front of? The atmosphere was amazing. Just looking around and seeing all the pink and seeing all the towels being waved and everything, you could just feel the support. It was a great atmosphere all around. They got loud, and I really felt like they gave us energy in tough parts. We had a lot of adversity getting down, especially in the second game. It was really tough, especially in the fourth quarter, but I feel like our fans really rallied behind us, and they really helped step up and give us that extra energy to win the game. So I don't think there could have been a better start of my being here in Akita than to have those two home games and get all the support from our home crowd. I really feel like they helped us pull those wins out. 本当に素晴らしいブースターだとファンだと思います。横浜戦は特に第2試合が接戦だったんですけども、特にそう自分たちがリードする時間帯がすごく短くて、自分たちにとっては苦しい時間帯だったと思うんですけども、それでも離されないように、で最後に勝ちまでつなげてくれたのはブースターの皆さんの声援だったと思いますし、ピンクのシャツだったり、ユニフォームだったり、タオルもそうですし、本当にピンクに囲まれて、
まあ、選手としてあのコートに立っているというのはもう立っているだけですごく皆さんのサポートというのを感じますし、特にああいうエキサイティングな試合になった時に皆さんの声援というのが自分たちの最後のところを後押ししてくれたと思いますので、本当に皆さんの力で、先週末を勝てたとそういうか感じています。そうですね、はい、勝てたと思います、はい。続けて日本のリーグ初挑戦ということですけれども、日本のリーグの印象というのと、その中で自分のプレースタイルを生かせる部分はどんなところだと思いますか？It's your first time playing in the B-League. What's your first question? What's your impression of the B-League? Second question is what kind of how do you think you can show your strength? What's the strength that you can play competing in the league? My first impression is it's a physical league. It's definitely tough with all the games. My first week here, I had 5 games in 7 days, which was really tough. I'm not used to that. In Europe, we play 30 games all year long. And just now in practice yesterday, Coach Kenzo was saying how we still have 40 games left. So that's a lot. It's different for me. I've never been in this situation, so I have a lot to learn through the league. But I think just coming to Akita, I think I can bring a good defensive presence. I know Coach Kenzo hangs his hat on defense, and I want to step up and really bring that to the club, but I also want to be aggressive and try to showcase my scoring, just my ability to try to step up and help the team win. I want to do anything I can to help Akita win as many games as possible and just be an ultimate competitor. まず B リーグの印象ですけども、すごくフィジカルでタフなリーグだと思います。まあ、特にスケジュールのところですけども、自分も最初秋田との、選手として最初の試合から、先週末の試合まで7日間で5試合だったと思いますので、まあ、本当にまあ、タフなスケジューリングというところは自分も慣れていかないといけないかなとは思います。ヨーロッパのリーグはどちらかというと年間レギュラーシーズンの30試合だけなので、それを考えるとまだ40試合以上残っている状況というのが本当にすごく自分まだ未知の体験なので、まあ、そこのところはいろいろと学びながら今シーズン進めていきたいと思います。まあ、このリーグで自分が見せたいというか通用するというところはディフェンスのところだと思いますし、秋田がディフェンスのチームということは前田ヘッドコーチから聞いていますし、前田ヘッドコーチもそれを武器に、秋田はノーザンハッピーでこのリーグで戦っていきたいということを言っていますので、まずはディフェンスのところで貢献していきたいというところと、あとはオフェンスのところも自分ができるところを見せていきたいと思いますし、まあ、一番大きなところはこの秋田のチーム、まあ、自分が一員で、秋田が、なるべく多くの試合を勝っていきたい、それに貢献したいという気持ちが強いです。川田選手にもあるんですけれども、まあ、前回の秋田の在籍時より、まあ、ウェイトも上がってインサイドのプレーというのも幅が増えると思うんですけれども、ご自身で、まあ、久々に戻ってきてパワーアップしたポイントというのはどうなったんですか？Thank you for this question for you, Harvey, but from the last time you were here in Akita, you've gotten better, bigger, stronger, better as a player, but what do you think it's changed from last time you were here to now? I would say the biggest thing that changed is just experience. I've gotten a lot more experience playing here in Japan. I was able to win a championship in Nagasaki and help Yamagata win. So just more experience here, and then learning the league and how my game fits in the B League, and how I can be most effective. 一番大きなところは経験だと思います。特に秋田を退団してからは、まあ、長崎でプレーして長崎の B3 で優勝というところに貢献できたと思いますし、その後に山形ワイパンさんでプレーしてそこでもチームを勝つことができたと思いますので、まあ、自分の強みっていうところをどうやってこのリーグで生かすかっていうところを、まあ、秋田の 2年間でもそうですし、長崎さんでプレーしてた時も、山形さんでプレーしてた時もそこのところを学ぶことができたと思いますので、その中で自分の生かし方、自分のプレーの仕方っていうことを、この4年間で
経験できたっていうのが一番の自分の武器だと思います。前回の秋田のチームと比べて今のチームどういうふうにレベルアップしてると思いますか？How do you think the team has improved、from when you were here to now?The younger guys that we had my first 2 years are more experienced now, and they play with a lot more confidence. And we all know each other's games, so it's a lot better chemistry, I feel like, between all of the players, and that helps for a team to be able to win because we know each other better. And it'll allow us to feed off of each other and playing more than if we didn't know each other.2、3年前に在籍していた時、まだ新人だった若手だった選手が日本人選手が経験を積んで自信を持ってプレーしているというのが今のチームの秋田のチーム、自分が2年前にいた時と今と違いかなとは、強みだとは思います、その2年間の中でケビシを高めて一緒にプレーしていた在籍している長い選手もいると思いますし、そこの中のケミストリーっていうのもチームの強みで、その中でシステムを知っている私が、入ってコンセプトを知っている私が入ってきた中でまたチームケミストリーを高められれば自分のまたチームの強みとなると思いますので、そこのところが、若手の成長っていうところはすごく大きいと思います。Thank you. ありがとうございます。そうです。まず川田選手に伺いたいんですが、3シーズンぶりにチームに戻ってきて、今のチームの雰囲気、そしてここまで加わって5連勝してきましたけれども、自身の今回のプレーを振り返ってどう評価されているかなっていうのを教えていただきたいです。Question for you, Javi. How is the team atmosphere?Now, what do you think of the team atmosphere, and what do you think of your personal performance in the last 5 games? I wasn't here at the beginning of the season, so I don't know how it changed from the beginning to now. But I know there's a winning culture now, and that we believe that we can do a lot better than we started, which we can, and which we've proven these last 5 games. So.I think our mentality is a winning mentality, and we're bringing the winning culture back to Akita. And then how I feel my performance is, I feel like I could always play better. Always, even if we win by 20 points, I feel like I could always play better. But I'm just trying to figure it out and make sure that I do everything in my power to help us win, offensively, defensively, being a veteran leader, whatever it takes. 自分の最初の14試合はチームにいなかったので、そのシーズンの序盤はチームの雰囲気どうだったかっていうのは比べられないんですけども、ただ自分が、加入してからの試合、特に試合ですけども、その中で自分たちはもっと自信を持ってプレーしている、勝てるっていう自信を持って、勝てるという雰囲気、チームの雰囲気があると思いますし、まだ負け越していますけども、もっと自分たちは勝てるって信じて、チームは練習して、試合ができていると思いますので、これからやってやろうという雰囲気だと思います。個人のパフォーマンスとしては、どれだけ勝っていても、例えば大差で勝っていても、選手として自分の個人のパフォーマンスに満足することはないと思いますので、まだまだ上手くなれ、あれがもっと上手くできた、これがうまくもっとできたとか、あれがミスだったっていうところは反省点はあると思いますので、そこはありますけども、何よりもチームに、自分の個人のパフォーマンスよりもチームの勝利、っていうのが優先だと思いますので、チームが勝つためにオフェンスのところ、ディフェンスのところで自分がもっとどう貢献できるかというところを考えながらプレーしてました。ありがとうございます。続いてライスナー選手に伺いたいんですが、秋田に来てまだ日が浅いと思うんですが、秋田に来て感じた秋田の印象を伺いたいなというのと、あと信州戦とかでは34得点あげたり、得点源になっていると思います。自身の
プレースタイル、それをどうチームに貢献できるかっていうところを選手のライスナー選手自身の見解を聞きたいです。Tanner, question for you. I know it's been a short time since you've been here, but what's your impression of Akita so far? And the second question is, you know, you had a big game against Shinji, you had 34 points, but you contributed well to the team offensively. But how do you think you can bring your strengths to the chemistry of the team to win? So far, everything in Akita has been great. I've never left the team mid-season and joined another team, so there's a lot of learning with that, but the team has been very supportive and encouraging, and I think that's our whole team culture. I feel like is great, as Javi said, and I feel like that's really helped us come together and win these tough games. And we've had adversity in each game, and the team has just came together. We've never gotten too high, we've never gotten too low, so I think it's a very good team culture we have. And for me, I had a good first games. I've struggled other games, but it's I feel like a lot of it is just learning the Japanese game, the league, and then even my kind of role on the team. I'm still trying to kind of figure that out, and I'm going to continue learning. We still have a lot of games left, so I'm going to continue trying to be better and more consistent. But I think regardless, each game, I'm going to come in and try to be aggressive and just do the little things, do whatever I can to help the team win, whether it's make plays defensively, be aggressive on offense. I want to just step up and fill whatever the team needs to try to win. First, the impression of Akita, but it's really amazing. It's a very positive impression for me. It's not a positive impression for me. チームメイトとチームスタッフとチームの雰囲気というか、そういうところがすごく貢献してくれているかという、いう感触です。自分もキャリアの中で、途中で新しいチームに加入するっていうのは今回初めての経験ですので、少し戸惑うところはあったんですけども、本当に最初から温かくチームメイトを迎え入れてくれて、いろんなことを教えてくれて、わからないことを教えてくれたりだとか、そういうところを助けてくれているので、秋田の生活の面でもすごく助かっています。で、自分 のチームへの貢献ですけども、まだ自分も試行錯誤しているところなので、こうしたらいい、ああしたらいいというところをまだ考えているところですけども、新宿戦の最初の2つの試合は特にオフェンスのところで攻撃できたと思うんですけども、その後の3試合のところはどちらかというと個人的な点数のところはまだ伸び悩んでいるところではあると思うんですけども、その中で自分がどうやって自分の良さを出せるかというところはありますけども、何よりもチームが勝つことが優先だと思いますので、チームが勝つために自分がどうやってオフェンスに入っていけるか、ディフェンスのところで貢献できるかというところが自分がこれから考えながらやっていかないといけないところだと思いますので、ただ言えるのはアグレッシブさというところは失わずにこれからもプレーしていきたいと思いますので、そこのところは忘れずにやっていきたいと思います。NHK 秋田です。水野社長にお伺いしたいです。2人が来てから2人の印象、迎え入れた印象をお伺いしたいです。カーター選手はもう前から、知ってる選手なんで変わらないというか非常に普段穏やかですし、献身的な選手ですし、それは変わってると思います。ただプレースタイルは本当インサイドでしっかりプレーの幅が広がっているなっていうのは、やっぱり B3、B2 っていうところでまた多分一連の当初の役割からまた変わった役割をやってきた中で、多分そういったところがプレーに今回合流して出てるんじゃないかなというのは思ってますので、すごい我々にとって非常にいいプレーの幅が広がってくれていること自体非常にありがたい話なので、と思ってます。でライスナー選手は当然
活動するにあたって映像等を見ていて、まあ、秋田のスタイルに絶対合うなと思ってたんですけど、まあ、実際来てその通り、フィジカルにやってくれますし、コンタクトを恐れないので、非常にいいなというところと、まあ、オフェンスに関しては新秀伝34点取った時は我々の期待以上の活躍だと思いますけども、ただ彼自体も自分自身でも言っているように、やっぱりチームが勝つことっていうことが大事っていうことを理解してくれていると思いますので、まあ、この局面局面で点を取るケースであるとか、チームを生かすとか、そういったことのプレーができる選手だと思いますので、ここからさらに良くなっていくんじゃないかなと思いますし、やはり2人が入ってくれて非常にチームバランスが良くなったと思ってますので、この形を、これまだ40試合ありますので、我々はやっぱりここからさらにチャンピオンシップ目指して、まず勝率5分にいち早く持っていくということと、そこからやっぱり1試合1試合戦っていくということ、まあ、これはちょっとヘッドコーチと話したときに、やっぱり1試合1試合が大事だと思いますので、一つずつ目の前の試合を、価値を拾っていくっていうこと、まあ、そういう意味でやっぱりこの間横浜戦で日曜日の試合で接戦を制したっていうことで、宇都宮戦もそうですけど、そういった形で勝っていけてるってことは非常にいい流れだと思いますので、この週末は大阪戦も、まあ、アウェーで大阪も決して弱いチームじゃないので、難しい試合になると思いますけども、チームでしっかり戦っていってもらえるかなというところ。今回のリクルートでチームにいい流れは来ているのと感じていらっしゃいますか？いや、まあ、それはそうですよね。もう 5連勝っていうのはめちゃくちゃ上出来だと思います。やっぱり強豪チーム相手に、で信州さんも決して弱いチームじゃないので、そういった信州、宇都宮、横浜とここにいつつ連勝できたってことはものすごく大きいことだと思います。ありがとうございます。読売新聞の広瀬です。よろしくお願いします。お二人にお伺いします。まず前田ヘッドコーチがよく述べられている、リバウンド力の強化というのがノザンピネッツの、課題になっていると思いますが、お二人ともそのあたりのリバウンドというのが、の強化に合致した選手だというふうにこれまでお試合を見ていて感じました。その点に関して、お二人での中でリバウンドに関してその意識してプレーされているとか、そういったような考えなどありましたら教えてください。 We've struggled rebounding wise in the first 14 games and with the equal player change, that's what kids are wanting to change. What do you think about your rebounding contribution so far in 5 games, and is that something youkept in your mind as you were playing for instance Tanner? It's not something I necessarily keep in mind. I just try to, every time a shot goes up, I really try to box out my man on defense and not let my man get the ball. But on offense, I really, my whole game since I've grown up is trying to get good positioning and always attack the offensive rebounds. So the more possessions I can kind of help the team get,just helps us score and gives us a better opportunity to win. So I feel like it just comes with playing hard, putting yourself in the right positioning and stuff like that. But it's not necessarily something I concentrate on. It's something that just kind of comes naturally to me, luckily. 自分の中ではリバウンドっていうのは、まあ、選手として自分のプレースタイルとしてナチュラルに出てくることだと思いますので、まあ、ディフェンスの時のディフェンスリバウンドっていうのは、まあ、相手に新たなチャンスを与えないという意味ではすごく重要なところなので、自分のマッチアップは必ずボックスアウトして相手にリバウンドを取らせないということが大事だと思っていますし、まあ、オフェンスリバウンドのところは自分たちにもう一回チャンスを与えるという意味ではすごく重要なリバウンドだと思いますので、アグレッシブにオフェンスをリバウンドを取りに行くというところと、あとはポジショニングのところで自分が取りやすい、取る確率が上がるようなポジションにもするということを、まあ、心がけていますので、
それが秋田に来て心がけたことではなくて、どちらかというと本当に自分がバスケを、し始めた時から心がけていることなので、リバウンドというのは本当に、選手として重要なことだと思いますけども、選手としてプレーしている中にナチュラルに出てくるところだと思います。 Similar to what Tanner said, I just play hard and play my game. There's a saying in basketball that energy finds the ball, soThe more energy you play with, you just seem to be around the basketball more often. So just play with energy, play my game, and rebounds are going to happen. ライスナー選手と同じような答えになってしまうと思いますけども、エナジーを持ってアグレッシブにプレーしていればリバウンドは取れるのだと思いますので、バスケやっている、バスケの用語です、大事なことわざじゃないですけども、エナジーを持ってプレーしていればボールが寄ってくるということも言われていると思いますし、自分は、ハードにプレーして、エナジーを持ってプレーして、しっかりリバウンドを取るということは、心がけています。最後に水野社長にお伺いしています。今回5試合の中で、5000人を超える、試合が2試合出てきたということで、改めてB リーグプレミアムの参入へ向けて意気込みなどありましたら教えてください。そうですね、本当に横浜戦は河村選手のやっぱり効果もあって5000人超えるクラブ史上として、過去最高の観客数というのを記録できたということ、これで平均回数またさらにぐっと4000人、300人近い数字になっていくかと思いますけど、ただまだホームゲームがあと、今10試合終わったんですかね、19試合ですかね、ホームゲームまだ半分も終わってないので、やっぱり改めて4000人って簡単なことじゃないので、引き続きクラブとしてフロントスタッフ一丸で、集客頑張っていくということは変わりないですし、ただやっぱりチームがやっぱ勝っていってくれると、このバイウィーク明けまでホームゲームで、1回しか勝ってなかったので、やっぱりこの間の横浜戦みたいにいいゲームして勝つと、来ていただいた皆さんがシンプルに喜んでくれているので、やっぱりホームゲームで引き続きやっぱりできるだけ勝っていきたいと思いますし、で、その結果先言ったようにチャンピオンシップのチャンスっていうのが出てくると思いますので、やっぱりまずしっかり集客引き続き頑張りながら、チームの方にもチャンピオンシップを目指して一つずつ勝ちを積み上げていってもらえれば、その結果としてやっぱ4000人っていうのは30試合ホームゲーム終わっても達成できているんじゃないかなと思いますので、チームもフロントも一丸となって、B プレミアリーグに向けて、しっかり参入条件クリアできるかなというふうに思っています。